KPU Kabupaten Buleleng sampun mastikayang kawéntenan daftar pemilih tetap Pilgub Bali warsa 2018. Kawéntenan DPT kajantenang ngirangang saha TPS maweweh malih asiki. Kakirangan malih 3.300 pesasur diri punika wantah sangkaning akéh pemilih ring DPT ngirangang santukan wénten pemilih ganda sané kapanggihin PPK wiadin Panwas. Siosan punika wénten sangkaning pemilih sané nénten wénten ring Pusat Data Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil wiadin sangkaning pemilih wénten sané sampun padem. Saking parum sané kalaksanayang, akéh pemilih ring DPT 555.555 diri pemilih. Pah-pahanipun minakadi 279.049 lanang, saha sané istri 206.706 diri. Kawéntenan DPT punika kajantenang ngirangang saihang ring akéh pemilih. Akéh TPS taler mawah saking 187, maweweh dados 188 TPS. Ketua KPU Buleleng, Gedé Suwardana maosang, TPS malih siki punika wantah kabuatang majeng warga binaan ring Lapas Singaraja sané sadurungnyané wantah kaicén TPS khusus. Hasil penyandingan data dengan Disdukcapil, pemilih sebanyak 2.772 ada dalam database kependudukan, tapi belum melakukan perekaman. Nah, atas dasar itu maka kami mendapatkan data dari Disdukcapil bahwa pemilih tersebut diberikan suket atau surat keterangan kolektif yang nanti digunakan oleh pemilih dalam pemilihan gubernur dan wakil gubernur pada tanggal 23 Juni. Kemudian sebanyak 561 pemilih tidak ada dalam database kependudukan catatan sipil, maka KPU mencoret pemilih sebanyak 561 orang dari DPT. Sehingga didapatkan total jumlah pemilih kita 555.555. Ring rapat pleno taler kaunggahang, yéning akéh pemilih sané ngamolihang surat keterangan khusus Pilgub Bali warsa 2018 saking Disdukcapil Buleleng wénten 2.772. Komang Yuda, Bali TV.